Haiwa Mutape, tinobonga ngekugondeka mwatimuhwirirezve nyamushi ngechishanu tikone kuronza ngezvedhodha rimweni ratinoda kubhuya ngezvaro panapa musharuka. Haiwa mwabira mwakadini nyamushi? Haiwa dhodha rangu, haiwa tabira kahle. Haiwa hino toramba takaendeswe kuskuru peshe kuti taticha. Zvamutape Pirikisi, munenge mune chimuti mwotobhuya ana kuskuru, asi mwaziye kuti nyamushi tiri kubhuya ngezvedhodha rekumakomoyo kani kwetiriyo iyi. Aiwa, nyamashi ndine mashoko akahlamburuka yaamho. Ndati timbogume kunokekere dhodha redu iri Kunashe mango kukunashe uko. Auzwi manje, mwauya zvakanaka Mutape. Tode kuti tironze ngezvedhodha rona iri Olini Anderson paKunashe Studio pona pamwagoma. Hino mwaita zvechinyuka nyamushi kuchitochera teitobvura mwironzere vantu kuti Olini Anderson umbori anani, unoita ngezvei. Olini Anderson wandinoronzawo chikwiringwi chekumurudzira vaimbi. Azvina ndaa kuti unobvire kuri, ningira dhokasi moyo waita kuti pashi reshe. Zvazvinezvi apa wakatobve kuNigeria kwana Mr. Ibu akauya nemukombe wegospel kunamata kukuru. Kozoya zifana ramanje riri kuuya iri Kunashe mango. Haiwa muriro wemene wadaya kutoende mberi kwe yekuti kuna ZTV muchadhibana naye. Haiwazve Mutape mwanonoka musati mwaronza. Hino muri kubhuye ndombi dhokasi mwoyo waite ekudzadze pashi reshe. Ko avafana ava vemonini aivozi magudugudu kudhaya ana PJ ava vanoemba ere kukunasheni vanochaya inonzi dhanzoyi neava ndiana anuyu mani ngatingoti vemagitare ana macheso veichaya ana mbanza aishebwa vanochaya ere simbi magitara avo iyo kona kukunasheyo kwa Olini. Njobo, unoziya nasamanyika kuti ndiwona vaya vanogadzire mheni dzinotaka kwemene kutature mbuti. Zvino Olini Anderson imheni imweni inotake ngoma dzemene ukatisungura dzona dzana DKWCs unotaka ana Chief Nyashanu awo wanati dzimu dhanzo idzi dzaafana yachidikidzi unotaka gospel rana baba Mitezo awa ukuko unobude shairi mene ngakagumepo unokungeya zvese sanganyodo nezvipalo unodhibana nazvo. Mutape ndonda ndeiti ndodo kuronza naasharuka anomwesa obudise zviro pamhene kudai. Hino inini ngandichironza ndeidai ndinopaziya paya paanoitire zviro zvinezvi Olini Anderson paKunashe Studio. Vazhinji vanoziye paholiday ini. Hino waguma apapo kuchitomwesa woita ingatei woningire kuti wode kungena paini pasendera ripo ngeseri kwakona wotobvunza kuti Olini uri ngepari. Vanokukomba ndiani usikachapazivi. Kana kuchitotori namba dziripo napanapa wofona woguma wotakukekapipega. Njobo, Kunashe Studios inoita zvintani zvakasiyana. Inoita zvePA system, wanoda kuhairwa magindi mukindi weiridzirwa, wanoda zvevanoda kuitirwa zvegraphics dzavo kudhizaina kuti zvibude zvakahlamburuka, kuronga mitambo yakasiyana, mabirthday parties, mashow vanokuitirai paKunashe Studios. Haiwa tinobonga Mutape, muri kubeke zviro zveshe pamhene. Ndochibvunzazve kuti mavhidhiyo ke vanodini kuti tizobeka muzvivhitivhiti umu. Njobo, auna kuona ere ndonga yaMozisi pachivhitivhiti? Anoitwa mavhidhios paKunashe Studios zvine mwero yakarongeka kwemene. Haiwazve Mutape, motoronze zvendonga iri pana Mozisi Roamvura. Ndaiti rakachairwa mberi kwenyanza zveiyo kuSouth Africa kwetinaambuke nyanza iyo the river of crocodiles. Haiwa chironza imwimwe Mutape mweishitovaronzera vanemba vanokekeya meivape mashoko ekupeisira tikone kukonya panapa vantu vazvizwire kuti ndiani unozwi Olini nekuchitoningire kuti vhiki rouya tobhuya ngezvani. Wena Njobo, woda kuambuke kuri overseas iwewe weidarika nepabridge bridge wozoda kutanga imweni nyaya yaso gurugudheya yanyanza tingamaronza akawanda. Olini Anderson wepakunashapo idhodha rinogonazve kuhamba mumamwe studios akasiyana reibekapo maoko waro reishandidzana neamweni. Hino ndichatomukoke paBlack Root Studios aparimba
ambodhibana nerimweni dhodha washe weeks wambotungeya chekuti dangani zvinganyasa kuti turu idhodha rinoshandika naro manamba ndiwo aronzwa ndichobo kuti aripo pazasapo muzoribata dhodha rakhona iroro mwashuma. Haiwa Mutape, ichi chibhamu chabari riri munzee kuchikorera kuzwe makandira anorira kune vaimbi vanokekeya dzambamba kuripo kuzoi kutsvake kuti kwai pano wakazohiniwa uroi kubeni hakuna. Gumaiyo kuna Olini munoone mwaputika mweiti ndinonyepa mwabvunze ndombiya ndokasima